також наголосив, що спроби Російської Федерації легалізувати окупацію в той чи інший спосіб приречені на провал. Адже всі в світі розуміють, що міжнародне право на те і є міжнародне право, щоб його поважали. Бүгүнкү görüşmeler sırasında Rusya Federasyonu'nun Kırım'ı işgalin herhangi bir şey yatırım alanlarında işbirliğimizi ele almışlardır. Лише за 6 місяців поточного року товарообіг між Україною і Туреччиною зріс майже на 2 іноземних інвесторів в Україні. Türkiye Ukrayna'nın 5 en büyük ticaret ortağı ve 10 en büyük yatırımcı arasında yer aldı. И довгоочікувана угода двосторонняя. Тен качынмасыйла ilgili anlaşmalara yapılan değişiklikler bizim ikili işbirliğimize daha da ivme verecekler. Важливо відзначити, що стратегічні